Lero ufuna tikambirane za malo ochititsa chidwi amene amadziwika bwino ndi nkhani zoopsa kwambiri otchedwa Bermuda Triangle. Inanso amatchedwa kuti Devil's Triangle, komanso ina amatchedwa kuti Atlantic Cave. So Bermuda Triangle ndi kachigawo kamodzi ka nyanja ya Mchere kamene kamapezeka chakumpoto kwa nyanjayi, ndipo malo amenewa anazungidwa ndi madera atatu. Dera loyamba ndi lotchedwa Bermuda, ndipo dera limene lili chakumpoto kwa nyanjayi. Chakumanzere kwake kuli malo otchedwa kuti Miami ku America kumeneko, komanso m'munsi mwake muli kachilumba kotchedwa kuti Puerto Rico. So Puerto Rico ndi Bermuda pasewali ngati tizilumba timene tili nyanja imeneyi. So dera limeneli limadziwika ndi mbiri zoopsa, potengera kuti ndege iliyonse komanso sitima zambiri zimene zakhala zikudutsa malo amenewa zimangosowa, ndipo zambiri mwa izo ndikhoza kunena kuti 90% sizimapezekanso. Zochepa zimene zakhala zikupezeka zimene zakhala zikupezeka mwina after zaka zochuluka kwambiri, mwina 100 years and more, na zambiri sizimapezeka. So sitima okwana 50 ndikuposerapo ndi amene alodziwika bwino kuti anapangidwa ndi Christopher Nashville. Palizaponso ndege zosachepera 20 zinasowanso zikudutsa malo amenewa. So mapiloti komanso oyendetsa sitima zapamadzi amene akhala akudutsa malo ozungulira malo amenewa akhala akupanga ripoti zinthu zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, anthu ambiri amadziwa kale kuti ndege amagwiritsa kampasi ngakenso chimodzimodzi masitima amagwiritsa makampasi, koma amati akamadutsa malo amenewa makampasi aja amagwira ntchito, kuti amapanga ripoti kunena kuti ngakhala pa kampasi imangozungulira, so simaonetsanso kuti kunoku ndi kuti kapena kusawathe ndi kuti imangozungulira basi. So kuwonjezera pamenepo timadziwanso kuti ndege komanso masitima pamadzi amapangidwa track pa system imatchedwa kuti radar. So akafika papa zimapezeka kuti masitima aja asowa pa radar osaonekanso, ndegenso chimodzimodzi sizimaonekanso, so they can't track them. Kwa zaka zochuluka kwambiri akatswiri a science akhala akupanga kafukufuku kosiyanasiyana kuti afufuze kuti chimene chimayambitsa kapena chimene chimachititsa ndi chani, kuti aone kuti pansi pa nyanja imeneyi pali chani. Koma kwa zaka zonsezi mpaka nakufikira pano chenicheni chimene chimachititsa sichinadziwikebe, ndipo anthu anangobwera ndi matheories ambirimbiri komanso maganizo osiyanasiyana zimene zimachititsa, koma it's not proven kuti chenicheni ndi chakuti. Ndipo zifukwa zimenezi anthu ali ndi maganizo osiyanasiyana. Mwachitsanzo, anthu ambiri amaganiza kunena kuti malo amenewa ndi amene Satana ndi angelo ake omutsatira anaponyedwa pamenepo pa nthawi imene Mulungu anaponya kuchoka kumwamba atachimwa. So kutengera ndi Mfumu 12:12 imene imanena kuti ukamfunda ndi nyanja pakuti uyipayo atsikira kumwepo. So anthu ambiri amaganiza kuti Satana uja atamponya anazakhala patipo, anazakhala pamenepo, ndipo zinthu zambiri zimene zimachitika fayo kuti Satana samalola kuti anthu adutse pamene pachafa ndi malo ake amene amakhala. Ena amaganizanso kuti pamalo amenewa amakhalanso kuti anthu ku space kapena kuti ma aliens, ndipo ena amaganiza kunena kuti pamalo amenewa pamadutsa namondwe wamphamvu amene ano ndi asayansi ina amene amanena kuti anadutsa Gulf Streams kwa anthu amene inamunga ziwe za Gulf Streams wanamunga fufuzi, koma Gulf Streams anadutsa malo amenewa. So mwina force imene imabwera ndi Gulf Streams ndi imene imapangisa zimene zichitika. Komabe ifeyo popitira ndi video imeneyi tatiyeni tione kuti zina mwa zimene zakhala zikuchitika pamalo amenewa ndi zotani. Ndipo nkhani yathu yoyamba ikutitengera mu chaka cha 1494. Chaka chimenechi Christopher Columbus amayenda pa sitima yake yapamadzi, ulendo wake amene amapanga ofufuza malo osiyanasiyana kapena kuti ma voyages m'Chingerezi. Columbus anali nzika ya Italy, ndipo maulendo ake ambiri amayenda pa nyanjayi,
ya Atlantic. So amayenda kumachoka ku makontinenti ya America kupita ku Europe, komanso kuchoka ku Europe kupita ku America. Maulendo akewa Columbus anapanga kujevu zosiyanasiyana. Nekutsazo nayeso anali mmodzi amene anapanga kujevu kuti akamadusa pamalo amenewa Columbus yake simakwira bwinobwino. Onjezerapo ati amatha kumaona madzi atagawika timagawo kumali oyeraso modabwitsa. Munchizaso pamenepo chinthu chachikulu chimene anachiona chodabwitsa Christopher Columbus akudusa pamalo amenewa chinali chonena kuti anaona chimpira choyaka moto chimene chinako kuchoka mmwamba kukwera m'madzi muja. Kozi anthu ena asayansi amanena kunena kuti mwina chinali miyala imene imapezeka mulengalenga kapena kuti ma meteors, koma iyeyu anaonabe ndithu zimene zodabwitsa kuona chimpira chikukwera patepo pamalo amenewa. So zimene zinali zodabwitsa zoyamba zimene zinapangidwa rekodi, zinakhala zoyambiratu komano kupangidwa rekodi m'mabuku zimene zodabwitsa zoyambirira. Ndipo dziwani kuti anthu imeneyi kuti malo amenewa asakutchedwa kuti Bermuda Triangle. Ndipo dzina Bermuda Triangle linatchulidwa ndi Vincent Gaddis mu chaka cha 1964 magazini yochita kuti Agose, amene amakamba ndi kufukula nkhani yokhudza malo amenewa. Ndipo chochitika chachiwiri chimene tikuchiona mu chaka cha 1890. Ndipo mu chaka chimenechi sitima yochedwa HMS Atlanta ship imene imachoka ku Bermuda kupita ku England inasowa pamene imadusa malo amenewa. Sitima nthawi imene nkuti itanyamula anthu okwana 281. Ndipo ulendo wake itanyamuka sinakafike ku England. Ngakhale anthu ena amanena kuti izi zinachitika chifukwa cha namondwe amene amapezeka pa nyanja, koma adafufuza imene amafufuzira sanapeze ngakhale kachiduswa pa sitima imeneyi, even ngakhale munthu inalese sintabaki sunatani sunapezeka. Chimene chinenge ngati chodabwitsa chiwiri chimene chinafukula rekodi pamalo amenewa. Ndipo mu chaka cha 1918 sitima ina ya serikali ya America yochedwa USS Cyclops AC-4 inachoka ku Barbados ndipo inanyamuka pa 4 March mchaka chomwechi cha 1918. Nthawi iyi kuti itanyamula anthu okwana 309 komanso miyala ya manganizi okwana 11,000 tons. Ndipo anthu atanyamuka amalumikizana ndi Control Tower, ndipo mutengo wawo omaliza anatumizwa nena kuti whether fair or well. Kutanthauza kuti nyengo inali yabwino kwambiri komanso chilichonse chinali bwinobwino, panalibe chovuta china chilichonse. Koma chodabwitsa nchonena kuti sitimayi kuchoka nthawi imene atangonena malo amenewa sanalumikizanenso ndipo sinapezekenso. Akafufukanisa kufufuza imene amafufuzira koma sanapeze ngakhale kachiduswa ka sitima imeneyi. Zitatero pamene panali pa 4 March pamene ananyamuka, ndipo official report yopita ku public inaperekedwa pa 1 June 1918 imene imanena kuti katundu komanso anthu amene anali mu sitima imeneyi asowa. Amene anali Assistant Secretary of the Navy nthawi imeneyo dzina lake Franklin D. Roosevelt ndi amene analengeza za uthengawo, ndipo anatusanso list ya anthu onse amene anali mu sitima imeneyi. So zimenezi ndi zina mwa zimene zakhala zikuchitika, ndipo amene ndimatchula ndi masitima ochepa amene akudziwika bwino amene anakhala kusowa akudusa malo amenewa. Koma kuchokera nthawi imeneyi sitima zochuluka kwambiri zakhala zikusowa amene zikudusa malo amenewa. Kungotchulapo zina zochepa, sitima yotchedwa R.A. Dering inasowa mu chaka cha 1920, ndipo inapezeka pamalo ena otchedwa Diamond Shores imene kuti ndi ku North Carolina, ndipo inapezeka pa 31 January chaka cha 2021, ndipo patatha zaka zokwana 101. Nthawi imene imapezeka inalibe wina aliyense, koma katundu wina wa anthu amene anakwera mu sitima imene anali momwemo. Kuchokapo ndi kunayinso sitima ina yotchedwa SS Marine Safa Queen
imene inasowa mu chaka cha 1923 imenenso inali sitima yaikulu kwambiri yonyamula katundu imene itasowa sinapezekenso mpaka na lero. Inalinso ndi sitima ina yotchedwa SS Cotopaxi ship ndipo sitima imeneyi inasowa mu chaka cha 1925 ndipo pali masitima ochuluka kwambiri oti sindingathe kutchulawo pakali pano, koma amene ndatchulawa ndi zitsanzo za masitima amene akusowa pamalo amenewa zaka zosiyana, nthawi yosiyana, koma pamene amadusa malo amenewa amangotani kuti yasowa ndipo osapezekanso. Nkhani inochititsa chidwi ikupezeka mu chaka cha 1945. Mu chaka chimenechi pamene panali pa 5 December mu chaka chimenechi, ndipo ndege za asilikali ankhondo zokwana 5 zinanyamuka pa maulendo ake amene zimayenda kupita ku training. Ndipo ndege zimenezi zotchedwa TBF Avengers Torpedo Bombers zinanyamula asilikali okwana 14. Zili chomwechi ndege zimenezi sizinabwererenso, ndipo ataona zoti ndege zimenezi sizikubwereranso anatumiza ndege ina imene inali ndi anthu 13 kuti ipite ikafufuza ndege 5 zosowazo. Ndege imeneyi imatchedwa kuti Martin PBM Mariner Flying Boat, ndipo itapita kukafufuza ndege imeneyi sinabwererenso, kutanthauza kuti ndege 6 komanso anthu 27 anasowa nthawi imodzi. Kakhalanso ndege zina zochuluka zimene zikhala zikusowa zikudusa malo amenewa. Mwachitsanzo panali ndege yotchedwa PPM 3S imene inasowa, ina yotchedwa DC 3S, ina yotchedwa C54S, komanso ndi zina zochuluka kwambiri zoti sizingathe kuti ndizike mu video imodzi. So mwachidule ndingonena kuti Bermuda Triangle ndi malo amene ali ndi zitsetse zake zochuluka zimene kufika mpaka pano asayansi komanso tingoti wina aliyense samadziwa kwenikweni kuti chimene chimachitika ndi chani.